merupakan salah satu masalah kesehatan di dunia, termasuk di negara berkembang seperti Indonesia. Kondisi lingkungan dan budaya yang ada di negara ini sangatlah mempengaruhi tingginya kejadian infeksi. Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa disadari refleks batuk sering terjadi. Hal ini sangatlah normal, tetapi efeknya menjadi tidak normal apabila kita tidak menyadari atau mengetahui akibat yang ditimbulkan dari batuk tersebut. Dilihat dari sisi kesehatan, batuk memiliki etiket tersendiri, tanpa memandang apakah batuk tersebut disebabkan oleh penyakit menular atau hanya refleks pertahanan tubuh dari benda asing atau iritan. Berikut adalah etiket batuk yang baik dan benar. Tutupi mulut dan hidung menggunakan tisu atau tutupi dengan lengan baju ketika batuk. Buang tisu ke tempat sampah. Kemudian, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau pencuci tangan berbasis alkohol. Ingat, cuci tangan Anda dengan cara yang benar. Yang terakhir, gunakan masker untuk mencegah masuknya debu dan kotoran lainnya ke dalam hidung dan mulut. Segera periksa ke puskesmas atau rumah sakit terdekat jika penyakit Anda tak kunjung sembuh. Menerapkan etika batuk dapat mencegah penularan virus di lingkungan Anda. Mari bersama menjaga kesehatan lingkungan kita. Jadi, patuhilah etiket batuk ini untuk mencegah penularan kuman yang dapat memicu penyakit infeksi bagi Anda